Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ridhoillahi ta'ala ولتبن البلايا والمصنف هذا الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Masih bab tentang tawadhu ini. Wa Nabi Rifa'ah Tamim bin Usaid radhiyallahu anhu qala intahaitu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wa yakhutubu. Faqultu ya Rasulullah rajulun gharibun jaa yas'alu an dinihi la yadri ma dinuhu. Faqala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bataraka khutbatahu hatta intaha ilayya wa utiya bi kursi faqa'ada alaihi wa jala yu'allimuni mimma 'allamahu Allah thumma ata khutbatahu fa atama akhiraha rawahu Muslim. Dari Abu Rifa'ah Tamim bin Usaid radhiyallahu anhu berkata, telah datang jadi kepadaku, ku ini adalah Usaid radhiyallahu anhu, atau telah menghadap atau bersama aku bersama Usaid radhiyallahu anhu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa, dan beliau lagi Nabi yakhthubu sedang berkhutbah. Jadi Usaid matur kepada Nabi padahal Nabi sedang berkhutbah. Nabi khutbah diinterupsi. Nabi khutbah diinterupsi. Faqultu, maka aku berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ada seorang laki-laki asing yang datang mau bertanya tentang agamanya dan dia tidak tahu apa agamanya. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menemui saya. Jadi akhirnya Nabi pun menghentikan khutbahnya. Aqbala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah SAW menghentikan khutbahnya dan menemui saya. Kemudian meninggalkan khutbahnya sehingga sampailah kepada saya. Maka dibufauti ya bi kursiin, maka Nabi diberi kursi. Kemudian duduk di atas kursi. Kemudian Nabi mengajarkan kepada kami dan orang asing tadi tentang apa yang Allah telah mengajarkan kepada Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu sudah selesai summa ata khutbatahu fa atama akhiraha. Kemudian Nabi setelah selesai mengajari orang tadi tentang Islam, maka Nabi kembali meneruskan khutbahnya sampai selesai, diriwayatkan oleh Imam Muslim.
niki Pak. Kanjeng Nabi tawadhu kangge khotbah diinstruksi mawon Bu. Cara kula diinstruksi wong kowe dan ono rampung. Nabi mboten. Soalnya Nabi dulu pernah ditegur oleh Allah. Ini Quran surat Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Itu pada waktu itu Nabi lagi mengadakan pertemuan dengan pembesar-pembesar Quraisy. Begitu tiba-tiba datanglah Abdullah bin Umi Maktum mau masuk Islam. Nabi merah mukanya, kelihatan marah. Merah mukanya, kelihatan marah. Kemudian Nabi nggak ngereken ada orang datang, orang kampung padahal mau masuk Islam dan orangnya dalam keadaan buta, padahal lagi kumpul sama penggede-penggede Quraisy. Maka Nabi tidak ngereken seperti itu. Maka turunlah ayat Al-Quran. Nabi ditegur oleh Allah, abasa wa tawalla, abasa perengut, merah mukanya Nabi, wa tawalla dan berpaling, anja'ahul a'ma, ketika datang orang yang buta untuk meminta pelajaran agama. Jadi Nabi dulu pernah ditegur begitu. Maka di kesempatan yang lain ada orang padahal Nabi lagi berkhutbah, maka khutbah pun dihentikan meladeni orang yang datang tadi, padahal orangnya orang asing, orang yang nggak tahu dari mana. Nggak kon nunggu khutbah rampung, tapi khutbahnya dihentikan sementara. Kemudian Nabi mengajarkan Islam kepada orang yang baru datang tadi. Setelah selesai kembali meneruskan berkhutbah. Ini Pak. Jadi yang ini nggak oleh nih orang reken karo wonge yang mungkin dari segi penampilan ini ya kampung. Tapi ngeten iki lumayan. Kalau bayangnya jujur ada meeting besar karo pejabat-pejabat, jujur nek wong instruksi ngono kira-kira mantel ya mantel foto. Kalau dia bayang nih ngoten, Masya Allah. Tiba-tiba ada orang instruksi. Nah, saat ini ora oleh. Saat ini pengawalnya wis siap sedia. Bapak lagi ada meeting penting. Tunggu dulu ya, begitu. Wis enek bodyguard manggen teng kene ngarep. Nah saniki ngoten. Kanjeng Nabi ngoten. Bagaimana akhlak beliau, akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulai dari jadi pemimpin tak usah gaya bodyguard. Kanjeng Nabi walaupun ada bodyguard ini pun bukan bodyguard, tapi setiap saat bodyguardnya dikasih tahu siapa saja yang mau menemui aku dalam posisi apapun, tolong sampaikan kepadaku. Mesti ngono. Masya Allah. Ini tawadhunya di Nabi Muhammad SAW. Ini Bapak Ibu, ini pelajaran kita itu tidak boleh gak ngereken karo masih wong ini secara status ekonomi ya jauh lebih rendah dari kata kita, status sosial jauh lebih rendah daripada kita, status intelektual jauh lebih rendah daripada kita. Rekenan wong iki ya ganggu cara kasarane, ganggu niku mawon Kanjeng Nabi purun. Saat ini Pak, Masya Allah, sampeyan nak ning wong sugih, wong sugih bertamu niku mikire ping 1000. Iki lagi istirahat orang,
mikir ngoten. Jam 1 awan poso-poso arep mergayu. Gore wong sugih, sungkan mboten. Nak wong melarat sungkan mboten. Gedor lawange dor ngoten nggih to. Masyaallah. Ngoten niku. Wong sugih bahkan kadang-kadang menerima tamu hanya jam tertentu. Bahkan ada ditulis schedule menerima tamu. Mulane merjaya niku masyaallah. Gone wong melarat arep merjaya jam 11 bengi sampean dodok kelawange kira-kira sampean wani kan apa melarat? Wani. Nek wong sugih arep merjaya jam 12 bengi sampean gedor lawange. Kira-kira nek wong sugih metu ngono kira-kira mripate ya. Tahu diri dan lain sebagainya. Kadang sampami langsung. Ya Allah, Kanjeng Nabi padahal memberi contoh seperti itu. Orang paling mulia di dunia siapa? Kanjeng Nabi. Aku selesai. Nabi menghormati tamunya kapan saja, dalam posisi apa saja. Tamunya datang itu diladeni oleh Kanjeng Nabi. Bahkan tamu ini wong ceketer istilahnya, wong desa, wong kampung gak ngerti nopo-nopo, itu pun diladeni dengan pelayanan yang sama. Masya Allah. Itulah Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tawadhu niku. Ane awake dhewe nggih upama ditakdir dadi wong sugih. Ini penyakitnya jauh ya. Penyakit jaim niku. Jaim niku renek niku. Jaim niku penyakit niku. Kanjeng Nabi gak ngajari jaim ngoten. Walaupun dadi wong sugih, wong niku sing londong wingi kan ngoten to. Mun disampaikan teng ngarep. Nabi diperintah oleh Allah untuk ngendek di hadapan orang beriman. Jambi mawon teko berdayung jenengan trimo tamu kuwi bawa rahmate Gusti Allah. Oh niku nek diwehi tamu niku mesti awak dhewe niku perasaan super nang ngoten Pak. Aja sampai begitu nrimo tamu ade merem-merem teh. Nah enten tamu mestinya apa ini bu nggak krono apa tamu niku Pak siji nggawa rahmate Gusti mlebu omah ngeten nggih merdayo niku Pak ketemu wong omong-omongan ngeten iki digugurne dosane wong lho tamune ya tuan rumah digugurne kalih Gusti Allah dosa-dosane. Wong di arep digugurne dosane kok mremo ngamuk gak gelem iki digugurne dosane. Jaluke dosane kelar terus. Itu. Jadi kita bahagia begitu menerima tamu. Bahkan Nabi bersabda man kana yu'minu billahi wa yaumil akhir fa yukrim dhayfahu. Barang siapa beriman pada Allah dan hari akhir, muliakanlah tamu. Bahkan Pak nyon sewu ibu-ibu wong niku nak seneng mulyani tamu. Jadi Quran didhawuh niku. Ya Quran. Wajah bi ijlin hanid fabasyarna bi gulamin napa niki nyeritane wong sing seneng hormat tamu. Sinten niki teng kene Quran diceritane ni Bunyai Sarah garwa mbok tuweke Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Sampai diterangke teng Quran.
Begitu ada tamu teko niku lah senenge luar biasa. Saka senenge tamune teko niku fajaa biijlin hanir. Tamune diwehi suguhane gak tanggung-tanggung, Pak. Pedet bakar. Niki mboten medhus bakar, Pak, tapi pedet bakar. Ya ono ning kene wong menghidangkan tamu diwehi pedet bakar niku ora ono. Kula paling tidak pengalaman urip pirang-pirang tahun menjelajah beberapa benua niki gitu ya, Pak. Jadi mertamu disuguhi pedet bakar. Mentok ayam bakar, bebek mentok niku mentok. Ndok Lah niki kan disuguhi pedet bakar. Barokahe napa? Fabasyarna bi ghulamin alim. Maka Allah memberi kabar gembira kepada Nyai Sarah istri Nabi Ibrahim. Nah niki bi ghulamin alim. Maka Allah beri kabar gembira kepada Nyai Sarah akan diberi anak yang alim. Ngendikane para alim ulama, Pak, nak pengen duwe anak sing alim. Alim niku wong ahli ilmu agama. Nak pengen tak cara saiki iki, pengen duwe anak kiai, dadi kiai gede. Jadi ustaz niku nak duwe anak, pengen duwe anak ngoten niku resepe gampang. Nek enek tamu belehno pedet. Belehno pedet. Pedete sapa? Boten hati ini muliakanlah tamu itu dengan super dan berbahagialah dengan kedatangan tamu. Ya nek ana tamu kok ngamuk-ngamuk, wah alamat iki anake. Iki ngoten, angel harus dadi kiai. Kamu lagi utang. Ya, betul. Jadi nabi-nabi terdahulu pun akhlaknya sifatnya seperti itu. Bahkan dulu ceritanya Nabi Ibrahim itu juga apa? Nabi Ibrahim dulu ada orang Majusi, wong kafir, Pak. Wong Majusi itu orang menyembah api, wong kafir. Merdayu begini Nabi Ibrahim. Akhirnya kaji Nabi Ibrahim ini mboten ngreken. Ora diwehi suguhan gak direken. Bahkan ngomong kon nak gelem mlebu Islam lagi kon oleh mlebu omahku, oleh mangan-manganan. Nabi Ibrahim ngoten. Niki lho. Akhire kali Gusti Allah ditegur Ibrahim iku ya kawulaku. Dhewe wis urip pirang-pirang taun ning nggone kolong langitku, ning dhuwure bumiku, wong kuwi menentang marang aku tapi aku ngowahi rezeki marang dheweke. Gusti Allah negur ngoten, aku pangerane Allah, pangeran sedaya seluruh alam, wong sing ingkar, wong sing kafir marang aku wae tak wae rezeki. Kon niku apa? Cara kasarane ngoten. Akhir ditegur Gusti Allah ngoten langsung Pak dicoweluk niku wau wong Majusi wau mas. Rene. Langsung Pak diservis dengan servis yang luar biasa. Kaget wong Majusi mau. Apa? Aku ditegur karo Gusti Allah, mergo aku gak ngladeni awakmu. Oh ngono. Gara-gara niku akhirnya wong Majusi mlebu Islam. Lah niki Pak, artine napa Pak? Tamu niku masih wong kafir. Ya ladeno. Beli jangan suguhan masih iku wong kafir. Nggih. Lho Pak, tamune jalur sowan ya. Lah jaluk towa ya aja nek
Bapak ojo. Ya diladeni, ya kita beri hidangan yang halal. Dan jalur toa, yo ojo sampean ladeni. Pak kamu nih nyalur anu jadi nih. Aduh wis. Enggak usah diceritain. Artinya kita memberikan pelayanan pada tamu kita ya otomatis pelayanan yang halal. Kalau kita mereka minta pelayanan haram, jangan ya, jangan, karena Allah melarang menolong ya. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi. Janganlah kamu tolong menolong dalam perbuatan dosa, wal udwan dan permusuhan. Kamu nyaluk arah diwehi. Nyaluk balon diwehi. Wah rusak ya, terus lagi. Balon sing iso mabur gak apa-apa balon. Pun itu. Wan Anas radhiyallahu anhu lanjut anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza akala ta'aman la'iqa asabi'ahu salasa qala idza saqatat luqmatu ahadikum fal yumit anhal adha wal yakulha wala yadaha lisyaiton wa amara antas latal qas'atu qala fa innakum la tadruna fi ayyi ta'amikumul barakah rawahu Muslim. Dari Anas radhiyallahu anhu, Sayyidina Anas niki sing bantu di rumahnya Kanjeng Nabi. Sayyidina Anas niku anak angkate Kanjeng Nabi, mulai cilik wis dingenger ning kene daleme Kanjeng Nabi. Nggih pun kula critakne beberapa waktu yang lalu. Sayyidina Anas bin Malik, ibu jenenge Ummu Sulaim, cerai karo suaminya, akhirnya Anas dingengerne kene daleme Kanjeng Nabi. Cerai mergo suaminya kafir. Ini bapaknya jenenge Malik. Sesungguhnya Rasulullah SAW dulu apabila makan makanan maka beliau menjilati jari jemari beliau yang 3. Kalau nabi itu nak dahar dijiti 3, boten dijili 5. Pasti nabi dahar itu dijiti 3. Makanya awake dhewe nah mengambil sunnahnya Nabi jenengan dahar digital tentu boten maju dijili. Mau nak kuat ya mulai awal sampai akhir. Dan nak kesuwen yo di paling ora biji telune niku yo per 3 suapan. Ini namanya kita tabaruk mengambil berkah dari kebiasaan ping 3. Mari wonten ya tangan di dijili. Ping 3 atik wong wis mepet salah apa 3 diji 3 wis mepet katene subuh kesuwen 5 wonten nggih. Nggih muga Kanjeng Nabi dahare niku roti kan bisa disuwek wonten dicelupne teng kene. Kadang Nabi dicelupne teng kene minyak samin, kadang zaitun, kadang nggih kare atau gule dicelupne teng kene gule. Makane nek diji 3 nggih saged gampang. Dan awake dhewe mangane sego diji 3. Jadi nggak iso mangan sego diji 3 iso, tapi onigiri, ngerti onigiri? Makanan Jepang nih lho. Onigiri, nopo sashimi, nak mriki nopo segone lemper.
lemper tangan siji telu saged niku lemper. Soto ya. Di nggih, artinya ngaten. Dadi Kanjeng Nabi riyen iki gambarane dahar driji tiga mantun niku nampun rampung niku didilatih niku tawadhuke Nabi. Ojo gengsi, Pak. Kadang-kadang nyun sewu karena jaga image delok niku nek disuguhne gak pernah lho dinteni gengsi jarine nak nenteni mangan ning ngene piring kaya wong ora tau mangan ngono iki lho pendapat ngeten iki lho ngeten iki keliru disuguhi wong utawa mangan-mangan gone dhewe niku entekno sampe resik. Nah perlu nanten griya anake mboten entek bapake ngentek no lane jo salah dintek mawon barokah kaya kula lemu dadi soalnya bagian ada anak orang teh di ngombian nggih bagian ngeteh ngeteh ya anak papat kabeh ganteng wah niki kula biasa nggih ganteng sekali ganteng mulane kula keri-keri mawon langsung jadi ini tong sampah ini jadi ini tong sampah jadi ini ada wah ini pelanggaran ini tong sampah ngebon ya Kanjeng Nabi itu memberi contoh seperti itu jarinya saja di apa namanya jilati dikelamuti. Anas berkata wakola kemudian jadi Nabi bersabda jadi setelah menjilati makanan itu idza saqatat lumatatu fayumit anhal ala wa yakul wala yad'a. Jadi apabila ada nasi atau makanan yang terjatuh jadi maka fayumit anhal ada bersihkanlah yang kotor kemudian makanlah dan jangan kamu tinggalkan. Makanya niku Pak mulane nak dahar niku damel sunah damel suprah. Suprah niku lemek nggih makem niku wonten. Nah ning restoran niku kan sing disuprai iki kan diwe suprah iki engko naik terbang iki dikuak kan wonten niku nang ngene restoran dan Kanjeng Nabi sing disuprai niku piringe ngisore piring niku diwe suprah. Lah mungkin nak kecer terboe ning suprah niki resik langsung dijikuk di masih orang upo telung upo nggih Kanjeng Nabi dawuh ngono. Enggak peduli pinten mawon ngene niki jenengan pendet di mana. Masyaallah. Bahkan Nabi menyampaikan kalau kok kotor jatuh di luar suprah kotor ya disuruh membersihkan kemudian dimakan. Walayada ali syaiton karena makanan yang kecer yang jatuh itu dimakan oleh syaitan. Jangan biarkan makanan itu dimakan oleh syaitan. Mulane wagu aja sepele wong nak mangan ora entek iku panganan sing entekno setan. Dan sing entekne setan ning ngene sampeyan niku gendut-gendut kuat-kuat akhirnya nyebabno males ibadah, tarawih males, tahajud males,
ngeten iki mergo setane gedhi delok mangan sering ora entek. Kadang ibuwe ondong piringi diberi mari ngono kan. Dan ini lagi. Dan ini menunjukkan juga Pak bagaimana Nabi mengajari kita untuk tawadhu, orang gengsi. Ya Allah. Dan ini ngentekne mangan ning piring jare gengsi. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Wa amara an taslatal qas'atu, dan Nabi memerintahkan untuk membersihkan piringnya sebersih-bersihnya. Makanya enten riwayat Nabi dia nak dahar niku antarane piring sing pun didamel dahar kalih dereng niku meh mboten enten bedane. Nabi ngoten saka resike jadi dikeruk boten namung ditekne Pak enten napa bangsane niku didilat dikeruk didilat sampai piringe kinclong. Jadi Nabi nadahan ngoten. Ya Allah. Qala kemudian Nabi bersabda fa innakum la tadruna, sekalian tidak mengetahui fi ayyitu amikum di makanan bagian mana al barokata ono barokai, karena kamu tidak tahu makanan yang mana yang barokah. Di situ diletakkan barokah oleh Allah. Hanya makanan yang barokah kita tidak tahu di suapan yang sebelah mana makanan itu dibarokai oleh Allah. Ini Pak kalau ketok mawon Pak, karena makanan yang kita makan ini tidak barokah, makanya penyakit. Ketoke wong sing penyakitan niku mangane ketoke gak tau pincel. Gitu, sing sego sing kecel ngoten gak dipangan. Makane penyakit tok. Males traweh dijak sajus, males. Kayak mangane niku sering kecel ngene iki. Dipangan setan. Jomene kok kecel jojoke mangan gak ndonga pisan, gak maca bismillah dodok. Nak maca bismillah kabeh dijak traweh sajus siap. Guyon kula guyon. Ini hadis sahih diriwayatkan Imam Muslim, dan ini menunjukkan Bapak Ibu bagaimana tawadhunya Kanjeng Nabi Muhammad SAW, rendah hati, gak sombong. Sampai makannya dijilati, tidak jaim. Nak jaim niku pelajarane wong kafir sih. Tapi nggih repot ngeten iki ya. Kadang perasaan jaim ngoten niku gawe bayi. Tapi perlu dirubah alon-alon. Jadi kalau keluarga kita ada yang memiliki sikap dan sifat seperti itu, dinasihati dan diperbaiki pelan-pelan. Jadi ini bertentangan Pak dengan apa itu pendidikan kepribadian, enten kan apa personality education system gitu. Jadi personality education system itu uang diajari jaim. Mane hati-hati melok kursus apa wae jane. Napa personality. Kata bisa nih, bagaimana saya tampil di depan publik, tampilnya bisa meyakinkan. Gimana kalau kita senyumnya ke kiri 3 cm, ke kanan 5 cm. Lu lah lucu. Niku hati-hati, niku ngajarilah bener. Kenapa? Seringkali mengajari jaim. Bahkan nggak boleh berkumpul dengan orang-orang yang tidak kelasnya.
Kalau kamu kumpul dengan orang yang bukan kelasnya, berarti kamu downgrade. Downgrade batuk, berarti itu. Astagfirullahaladzim. Ini hati-hati. Jadi sekarang banyak Pak. Termasuk kadang-kadang kursus itu di YouTube, di sekarang itu model-model pembelajaran kursus lewat Zoom. Niku pelajarannya ngoten. Makanya kelambi mawon ya niku kudu di setel. Kalau ada event-event tertentu, kalau kami pakaian sudah muncul di event X, nanti di event Y jangan keluar lagi. Jadi downgrade kamu nanti. Makanya nak buuh wingi wis gawe klambi sitok, buuh berikutnya kudu ganti. Ngeten iki nyonto wong kafir ngeten iki. Kadang-kadang gengsi klambi ini wis metu iki. Ya nak ngono gawe klambi kresek mawon sekali dua. Klambi instan. Nah ngeten iki. Dari itu monggo Pak niki nak melo Kanjeng Nabi, hidup ini akan dibarokahi oleh Allah, dijauhkan dari godaan syaitan. Makanya nak mangan jo kali donga Allahumma barik lana wa setan donga ini barik lana Gusti jenengan barokahi lana dumateng kami kepada kita, pada kami. Loh kok kami Pak, padahal sendiri. Niki ngendikane para alim Pak, ya Allah berikanlah keberkahan kepada kami. Niki kami niku ngendikane para alim ulama sing didongane awake dhewe. Terus napa? Petani sing nandur pari niku didongane. Jadi atine kami niku nggih muga-muga Gusti Allah paling barokah dhumateng kita. Kita termasuk kula sing mangan, petani sing nandur, sing manen, sing ngusungi, sing ngepe, sing nyelek, sing dodol, sampai engko sing musuh si kora-kora sing masak. Niku didongakno kabeh barokah. Makane dongane Allahumma barik lana fi ma razaqtana, terhadap apa yang Allah telah memberikan rezeki pada kami semua, mulai petani ini sampai sing dodol sampai sing masak, lan dono kita kabeh saka kene neraka. Makanya awake dhewe nak donga atine ngoten nggih ya awake dhewe dan semua yang terlibat di dalam proses sampai makanan ini siap sapa mawon niku muga-muga dibarokahi kalih Gusti Allah, didone sapa geni neraka. Nggih. Masyaallah. Lanjut mulai hadis mawon. Qur'an niku nggih. Nabi Hurairah, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam ma ba'atsallahu nabiyyan illa ra'al ghanama qala sabu wa anta qala lam kuntu ar'aha ala qarari qali ahli Makkah rawahu Bukhari. Ar'aha ni qarari Dari Abu Hurairah radhiyallahu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidaklah Allah mengutus seorang nabi pun kecuali pernah para nabi itu menggembala kambing. Qala ashabu, sahabat-sahabat bertanya, wa anta, demikian juga engkau ya Rasulullah, dulu juga gembala kambing? Maka Nabi menjawab, qala na'am, betul. Makanya Pak Amun wedhus niku sunah. Ayo waktu mulai anak wedhus. Nabi pernah pelihara kambing anak wedhus. Kuntu ana, Nabi jawab, dulu saya juga menggembala kambing ala kororito di
tanah Qororin. Ini Qororito niku niki artinya ay makanun di Makkah, satu tempat di Makkah. Wakilah ada yang mengatakan juz'un min dirhamin wa dananir. Artinya ada yang mengatakan Qororin itu adalah saka qiratun, jamaknya Qororito. Napa? Diupahi dengan beberapa dirham atau dinar. Maka di Mekah. Jadi Nabi dulu waktu masih kecil itu beliau juga menggembala kambing. Nabi Musa nggih ngoten. Angon wedhus diceritane kan putrane Nabi Syuaib angon wedhus diwangi kalau Nabi Musa ngombene mari ngono. Nabi Musa diupahi arep diupahi anaknya dhisik arep dipek batu syarate kon angon wedhus dhisik 11 tahun fa idza atmamta asyram famin intik. Jadi dikon angon wedhus 10 tahun lagi diwehi anake dipek mantu syarate angon wedhus 10 tahun. Pak sampean kok arep golek mantu apa kok nang wedhus 10 tahun. Ibu. Kenapa kok menggembala kambing nih, Pak? Insyaallah. Orang itu kalau menggembala kambing itu menyebabkan kita itu tawadhu. Ini kan kalau pernah nyampe ini. Nabi bersabda, Pak. Wong niku nak kumpul karo kewan, niku kebiasaan kewan itu akan bisa menular kepada manusia. Makanya hati-hati. Sapa wonge seneng memelihara kuda, maka menyebabkan orang muda sombong. Soalnya sifatnya jaran niku sombong, jaiman niku jenenge jaran. Mulane salut. Lupa memelihara jaran itu sunnah betul, tapi Nabi pernah memberi peringatan. Niku peringatan dini dari Nabi. Nah, kon seneng ngopeni jaran, siap-siap dengan sifatnya jaran itu sombong. Makanya hati-hati nggih. Oleh dan sunnah juga melihara kuda, tapi hati-hati dengan efek sampai dari memelihara kuda menyebabkan kita sombong. Kalau kita paham hadis ini, maka efek-efek negatif itu harus kita nafikan. Apa meneh? Nah, jarane sing diopeni regane 250 juta. Lagi nuntun wis ngene wis ngono. Nah, wedhus nek rego 250 juta. Wedhus. Dan Masya Allah, Pak. Jadi memang setengah para alim ulama, Pak. Nabi itu dididik, pendidikan pertama untuk jadi nabi itu memang memeliharakan nabi. Soalnya anak wedhus niku ternyata lumayan angel. Digiring ngidul niku malam mlayu alor. Nggih ngoten. Napa meneh Pak kula soalnya biyen cilikan mboten di wedhus tani melok angon wedhus kali kanca-kanca kula. Waduh. Repot aja kalau wedhus niku. Tenang, pun tenang. Napa boleh enten sing lanangane niku ngetek itu. Waduh, ngeluh wis. Digelak dijak mulih niku mboten gelem wis. Sopan tetep ning kono. Soale urung rampung. Kaya sampean ndak urung rampung ya gak gitu. Dan niku ngelatih kesabaran. Nah, amun wedhus niku ngelatih kesabaran. Nah, amun bebek enak Pak bebek. Jadi nek bebek niku wis enak. Pokoke lanangane niku sing penting. Amun bebek. Nanti kon ngidul kabeh ngalor-ngalor kabeh. Masyaallah bebek niku ngoten. Nurut padahal lanange siji wedoke 50 niku nurut kabeh. Niku bebek. Masya Allah. Kalau gini kan bebek.
naik melompat ngeten niku sing gurih yo melompat. Ya Allah. Awake dhewe situ kene kok melompat gurih gak melompat. Maka ini kenapa para nabi itu pedus? Ternyata itu adalah merupakan tarbiyah atau pendidikan kepada nabi untuk memimpin umat dengan beraneka ragam, kebiasaan adat dengan berbagai macam nopo niku kehendak begitu. Dan itu nabi dididik dengan cara menggembalakan kambing. Termasuk Sayyidina Umar itu dulu menggembala kambing juga. Akhirnya dari menggembala kambing akhirnya menggembala umat. Bahkan makanya niki orang-orang Nasrani kan begitu, domba-domba yang tersesat. Makanya sebetulnya diudus-udus nih. Sebetulnya bukan begitu, karena dulu Nabi Isa juga menggembala kambing, gembala semua menggembala kambing. Itu gitu. Nah, cuma sing gak enak dia diibarat no kambing ini juga bener. Artinya menggembala kambing itu adalah sarana untuk melatih kita mendidik, memelihara umat. Itu sih setiti, singati dan seterusnya di dalam membina umat ini, sebagaimana kita ini memelihara kambing. Dan dengan memelihara kambing kita menjadi tawadu. Makanya dengan ayat beternak kambing itu nanti akan memudahkan kita untuk memiliki sifat tawadu. Beternak kuda hati-hati, dan tidak diperintahi konten. Nanti jangan sampai ketularan sifat sombong. Sing bahaya nak babi jadi wingi pun kalau cerita no. Melo-melo babi, nyinggol babi mau jauh sampai. Ngoten mawon. Muga-muga Gusti Allah paring taufik kepada kita sedaya didhoni saka sifat sombong, sifat jaim, menjadi orang-orang yang bersifat tawadhu, karena orang yang tawadhu ini akan diangkat derajatnya oleh Allah. Wallahu a'lam. Saya Gusti Allah berbaca Allah. Betul yang berwajib subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.